Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwakwatĩanĩa na Akenya kũmeta kĩkw'ũ kya mũtongoi wa kyama kya ODM, Raila Odinga, aimũweta tawe wasukumĩie kwĩthĩwa na syama mbingĩ vaa nthĩ ya Kenya, kana multipartyism, na ingĩ silikalĩ sya mũtiũko katibanĩ ka nthĩ ya Kenya, na ingĩ ta mũtongoi ũneyumĩte na mũno maũndũnĩ ma ũtongoi. Malombe nĩwamũkathĩa Raila, ayasya kana nũnokitĩa ũw'o na aki sya mwene nthĩ, na akalilikanwa mũno mbaka ona nĩ nzyawa syũkĩte. Onesmus Kyalo nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwakwatĩanĩa na Akenya ala angĩ kũendeea na kũmeta kĩkw'ũ kya mũtongoi wa kyama kya ODM, Raila Odinga, vala wamũweta ta ũnaĩ mũsyai wa ngwatanĩo ya syama mbingĩ vaa nthĩ ya Kenya na kĩtuĩ kya silikalĩ sya mĩtiũko. Malombe nĩwaweta kana Raila Odinga nĩweeyumisye vanene kũkitĩa ũthasyo na kũnenga Akenya vinya kwĩsĩla mĩtiũko. Kwa niaba ya andũ ma Kitui, na kwa niaba yakwa, na kwa niaba ya serikali ya Kitui ĩla ndongoesye, nĩngwenda kwosa mwanya ũũ nĩtũme rambirambi sitũ kwa family ya Raila, kĩveti kyake, syana, na kwa andũ ma Kenya kijumla, onthe ala maneesĩ Raila. Malombe aineena ovisinĩ kwake nũelesye historia ya Raila ĩkatiwa ĩ kĩtuĩ kwa ndongoi sya oyu na nzyawa syũkĩte kumana na ũkũmbaũ wake wa kwĩyumya kwondũ wa haki sya mwene nthĩ na maendeeo ma nthĩ. Nĩ mũndũ wĩkĩte maũndũ maingĩ mũno. Ĩla kwaĩ na ũtawala ũilyĩ wa kĩ-imla, twatw'ĩkĩte twĩ o na kyama kĩmwe, single party, one party. Raila nĩwakwatanie na Kenyans ila ingĩ mwaka wa 1992, masukuma mbaka katiba kaalyũlwa nĩ kana twĩthĩwe na multi-party, syama mbingĩ. Na mwaka wa 2002, asapoti Kibaki, na Kibaki oosa ũsukani na KANU ĩla yasumbĩkĩte kwa myaka mbingĩ kuma almost 1963 yaeka ũsumbĩka. Na mwaka wa 2010, katiba kala tũnakwatie kala yu tũtũmĩaa kwa kũendeesya maũndũ maitũ ma Kenya, tũketaa Constitution of Kenya 2010. Raila achangĩe vanene mũno. Ala maũvindĩĩsye nesa, ve ĩvinda ĩla kambĩĩie kwĩkĩwa public participation, the new constitution, Kibaki, who was a president then, became unwell, na Raila took the leadership of making sure maũndũ menongama na maendeea mpaka twesa ũkwata katiba. O na wĩ o vo, Malombe nĩwaweta kana nũkũkathĩĩa ũtongoi wa Raila Odinga wa kũũngama na kũtetea mĩtiũko kwĩsĩla silikalĩ sya mĩtiũko kũnengwa yanya ya kumya ũthũkũmi, vala wongela kũweta kana ũtiwa wa Raila ũkeendeea kwĩkĩa aingĩ vinya na ala mekĩaa ũtongoi wa katiba. Na ithyĩ ta ngavana sya Kenya tũtũngĩĩe Raila mũvea mũnene nũndũ nũsapotĩaa revolution na nzĩa syonthe. Ti andũ onthe mendaa mamulaka, mbesa na syĩndũ mbingĩ syume kũya Ilovi, sidecentraliziwe kana idevolviwe. Andũ aingĩ mendaa maũndũ mekale kũya, na mekala ũu ũkĩsa kwĩthĩa andũ ala mwĩ kũu rural, ona mwĩvikĩĩa, ona ethĩwa nĩ tenda sya kũsupply toilets kana nini, na mbesa sya Kenya mwĩ participate in them. Kwoou Raila akwatana na Kenyans ingĩ e mũsitalĩ wa mbele mpaka twakwata katiba na nũsapotĩaa devolution. Malombe nĩwaweta kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla wĩ nza wa nthĩ ya Kenya, nũkwĩthĩa isyokethya vaa nthĩ ya Kenya kũkwatĩanĩa na Akenya ala angĩ kũendeea na kũmeta mũtongoi wa kyama kya ODM, Raila Odinga. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.